l'ange déchu. Écumantes, tantôt, de toutes parts les vagues, semblent jusqu'au ciel porter leurs plaintes vagues. Elles semblent, tantôt, roulant vers le couchant, des troupeaux effrayés qui bondissent au champ, tels qu'au-dessus des mers, ouvrant leurs blanches ailes, on voit se balancer, camarades fidèles, trois signes gracieux. Ainsi les trois vaisseaux, déjà bien loin du port, se bercent sur les eaux. L'onde amère leur proue étincelle et bouillonne, comme au mort d'un coursier que le fouet aiguillonne, brille un flocon d'écume. Attentif et muet, le cœur livré peut-être à de tardifs regrets, les matelots, debout, sont tournés vers la grève, qui s'efface là-bas comme s'efface un rêve. Les coteaux à leurs yeux abaissent leur sommet, les élégants clochers éteignent leurs reflets, et les prés verdissants leurs charmantes nuances. Déjà, dans le lointain sombre toute la France, elle n'est plus, hélas, qu'un flexible cordon qui ceinture des flots perdus à l'horizon. Ainsi nous voyons fuir, avec trop de vitesse, les rivages en fleurs de l'heureuse jeunesse. Nous voguons, nous aussi, vers des bords inconnus. Heureux ceux que l'espoir a toujours soutenus. Nos regards sont tournés vers cet âge tranquille, où nos légères nefs trouvaient un sûr asile contre le souffle amer d'un monde mensonger. Mais un voile de brume, un nuage léger, enveloppe déjà, de leur repli de soi, cet âge d'innocence et d'amour et de joie. Il disparaît bien vite, et nos regards en pleurs s'épuisent à chercher ces suaves couleurs. Lui-même aussi n'est plus qu'une ligne trissie qui brille à l'horizon de notre pauvre vie. Cependant, fendant l'air d'un vol sinistre et prompt, un archange déchu qui portait sur son front le stigmate honteux qui mit le premier crime, se hâtait d'arriver à l'éternel abîme. Loin des mondes brillants pour lesquels le jour luit, dépouillé de tout charme et perdu dans la nuit, se trouve un vaste lieu dont l'aspect épouvante et que ne décrirait nulle langue vivante. C'est là que le Seigneur exile pour jamais l'ange altier qui du ciel osa troubler la paix. Avec lui sont tombés ces esprits pleins d'audace qui, dans leur fol orgueil, n'ont point demandé grâce au Maître tout-puissant qu'ils avaient offensé. Ils maudissent enfin leur projet insensé, et leur regret est faux et leur souffrance est vaine, car leur cœur à jamais se nourrissent de haine. Les images du ciel les suivent en tout lieu les atteint la justice de Dieu. Aux enfers arrivés, l'ange maudit s'arrête. Avec un rire amer, il relève la tête et jette aux cieux lointains blasphème impuissant. Alors la porte s'ouvre, il entre en frémissant, et la géhenne rit. Sous la voûte enfumée, se calme tout à coup la plainte accoutumée. Il s'approche du trône où s'assied Lucifer. Noble rival du Dieu qui creusa cet enfer, Satan, je viens, dit-il, de parcourir le monde. Ah, le Maître du ciel de ses bienfaits l'inonde, comme pour se moquer de nos tristes malheurs et nous faire sentir de nouvelles douleurs. Bien des hommes de foi prônent encore la gloire de ce Maître orgueilleux qui gagne à la victoire, mais la plupart, Satan, l'outrage avec nous, et devant lui jamais ne tombe à genoux. Espérons-le, bientôt leur noire ingratitude éteindra son amour, puis sa sollicitude, et ces êtres nouveaux au bonheur destinés seront dans notre enfer avec nous confinés. Oh, la lutte superbe, oh, la belle vengeance, qu'il sache, l'ennemi, quelle est notre puissance. Nous sommes rois chez nous comme lui dans son ciel. La terre près du sien élève notre autel. Combattons cependant. Ne cessons pas la guerre. Les amis de son nom ne se reposent guère. Voici qu'ils vont déjà, pareils à des géants,
sur de hardis vaisseaux franchir les océans pour annoncer sa gloire aux peuplades sauvages qui nous rendent encore des fidèles hommages. N'ai-je pas vu moi-même, au puissant Lucifer, 3 navires voguer au milieu de la mer? Ils vont au Canada renverser notre culte et faire à ta puissance une sanglante insulte. Peut-être portent-ils des prêtres du vrai Dieu. Ces hommes dévoués nous troublent en tout lieu. En ruse, ton esprit sera toujours fertile et nous rendrons bientôt leurs projets inutiles. C'est à toi d'ordonner, c'est à nous d'obéir, et Dieu saura combien nous voulons le haïr. Après ces derniers mots, le fidèle ministre leva sur Lucifer un œil fier, mais sinistre. Lucifer un instant semble se recueillir. Dès qu'il parle, on peut voir tout l'enfer tressaillir. « Je blasphème, dit-il, et ma bouche est maudite. Mais c'est en vain toujours que Dieu, là, médite d'enchaîner mon pouvoir. Je veux sortir d'ici. Comme lui, je suis le roi. J'ai mes sujets aussi. Mon joug semble léger, mes promesses sont belles. Je puis rendre ses lois à tous les peuples rebelles. Si vous me secondez de vos nobles efforts, les faibles d'aujourd'hui demain seront les forts. Oui, s'il nous a vaincus, il faut qu'il s'en repente. Son ciel est escarpé, mais une douce pente vers mon sombre royaume entraîne les mortels. Ranimons le combat, renversons les autels. Que les bons serviteurs que son amour protège trouvent sur leur chemin à chaque pas un piège. Ah, ne laissons jamais le flambeau de la foi s'allumer dans les lieux qui vivent sous ma loi, et frappons sans merci les hommes téméraires qui veulent éclairer nos ténébreuses terres. Ministre diligent, tu dis que sur les eaux, cherchant le Canada, 3 rapides vaisseaux s'avancent, secondés par un vent favorable. Je saurais prévenir ce complot formidable. Au fond de l'océan, dans son lit de limon, repose, tu le sais, un habile démon. C'est l'esprit de la mer. Il règne sur les ondes, un souffle les apaise ou les rend furibondes. Va, dis-lui sans retard, qu'il déchaîne le vent et que nul matelot ne revienne vivant. Ainsi Satan parla. Son ministre docile, aussi pervers que lui sans être moins habile, tout brûlant du désir de propager le mal, se hâta de quitter le séjour infernal. Comme un trait enflammé dans une nuit obscure, il traversa les champs vides, froids, sans murmure, qui s'étendent autour des gouffres éternels. Il entendit de loin les hymnes solennels que la terre chantait à son céleste maître. Peut-être un noir courroux, un souvenir peut-être, fit monter une larme en l'éclat de ses yeux, comme monte un nuage en l'azur de nos cieux. Il avait retrouvé son audace première, alors qu'il aperçut dans un flot de lumière la terre qu'il cherchait et que le Créateur se plut à décorer avec grâce et splendeur, comme le front serein de l'épouse nouvelle. Tel un sinistre oiseau se berce sur son aile, il se berça longtemps sur les vagues des airs. Il vit les 3 vaisseaux qui sillonnaient les mers. Alors il s'élança vers les grottes profondes que l'esprit redoutable habite sous les ondes. Dans le flanc limoneux d'un verdâtre rocher, où le reptile impur se plaît à se cacher, le perfide démon a choisi sa demeure. C'est là que, soucieux, il se trouve à toute heure, tramant contre le ciel pour tromper son ennui, des projets que souvent Dieu tourne contre lui. Le paresseux polype et l'impure limace agitent à ses pieds leur glutineuse masse. Il tient, au lieu de sceptre, un roseau dans sa main. Sa barbe, touffe glauque, est flottante à son sein. Et sur son cou nerveux, sa longue chevelure semble d'un tronc vieilli la mousseuse ramure. Quand il voit arriver l'envoyé des enfers, il sourit en secret d'un sourire pervers.
Que demande, dit-il, à ma faible puissance, le glorieux esprit dont la seule présence faisait trembler, jadis, l'orgueilleux roi du ciel? Que demande, dis-moi, notre prince immortel? Ton secours, roi des mers, dans une grande lutte, aux menaces des cieux, il est toujours en but. Voilà que maintenant un lâche adorateur de ce tyran jaloux, de ce persécuteur qui nous précipita pour un prétendu crime, dépouillé de tout bien dans l'éternel abîme, impunément conduit sur tes dormantes eaux vers les bords canadiens, trois orgueilleux vaisseaux. Il va proclamer Dieu sur ces terres barbares et porter la lumière aux peuplades ignares. Laisse souffler les vents et soulève les flots, qu'il périsse, le traître, avec ses matelots, et que le Dieu qu'il sert, s'il s'en pense capable, vienne alors l'arracher à ta haine implacable. Il dit, et, sans retard, remontant sur la mer, il vole en souriant aux portes de l'enfer.